DM College campus the Mahirui Singai Basoba Mifama Mahing Pangtokani Hana Facebook the viral Orekli Pasi, Langan Hasuna Lobo Loina Mifam Sitobi Arwehana. Education Minister Tonazam Basat Kumar Sakin Warol Tamlaki, Lodena, Senari Bamu sing Fakatuna Sub Sabsarak Pigin Hanaso Minister of Fondoraki, viral Orekli Baposa to Kamari Lena, the IFRI conference hall of Pau missing Unabada Education Minister na, Aying Mahirui singing Mifam Tawani Hari Basuki Sabsab Lupki Maming. Sugai na Fande, Langak the Ayab Lobosolate, Hiramaska Marina na DM University Students Union Gibaki Kisu, Mipam Pangtok Payaro Haina Fondo Palay Kibaki Matakta, Mahiri Lupamo Yauna, MSF Desam KSA Suk Amadi, AMSki Maki Sumari, Lainati Haina Sangtokre, Tongosima Kanaga Makarana Mahiro singing Maming the Irang Sakati Mami Tai Haina, Nungang Pongtoki, Mahiro sing Mahining Tita Tambangam Nana School College single free John Oinana Bohana Ministry Hyper Bouncil Periodna. Education Minister na Miam na school college single free zone oina ba bating pangbiu ma pa oiba sing so Mahirui sing da ding tina counseling tawbiu haina puning sing silakli amanom da Mahirui sing ya so ba mi phama mahing DM college tawgani hari ba sigi mata anda sena ba sing masak khang labra makhoi edu fara ba haina impact news nang ba wahang da minister na thagala leba post to Kaksing district ki wangu omati sairo area da ki thagala pani hai ki khutam phangle Thagale be music adu Mahirui su oide adu bunga sinu bidang public manungda khangthok tana action lokhana ba thonari haina phongdoki mi khara koi thigat le cyber ki keno da toraga ki thigat matam da mi khara far off places gi koi na thi moi horakpam se wangu ma serau ma gi adu ma evidence kar le re koi da kan thigat ni ngasi nungdang su identify toraga moi singo so called ki leiriba instigate toraga to guduriba myam se moi mathakta koi logom thu action da long gi koi law enforcing agencies singa koi tanari myam ba thamjage aduga high instigators in city ayamana koi students natia kana no madu identify to se am darkar leba myam smating pangbiu sigum se encourage to si ya bismillah